Mia. Il fait plus froid ici. C'est very nice outfit. Mia. Beautiful. Mia. Mia. Tu te mets dans le bain, Mia? Ça sera une belle activité, non? I can get the bathroom very hot. Mia. On va essayer. Ce serait parfait pour terminer ta journée, Mia. Un joli bain. Mais d'abord, il faut qu'on chauffe la salle de bain. Et vraiment bien. Et qu'on mette de l'eau un peu chaude. Hein? Mia.